อาตมาก็รอเคยเนี่ยสเปียเมปะบอกลุงไอ้ดอกได้ถ้าแต่ขนาดย่อยขนาดเวเมนขนาดเนี่ยสเปียแต่คนนี้ว่าเหมือนดังปัญหาขนาดเอาเกี่ยสเปียเนี่ยไอ้น้องใส่สังคมปีจีตาปตาไอ้เกี่ยสเปียเราบาดเจ็บเนี่ยให้แต่ประการปีจีตาปตาไม่เบื่อไอ้นั่งตัวประดิษฐ์การอย่างไรตั้งปีหนึ่งน้องป่านจังไรนั่นก็แต่เรื่องกัดกองเลยกัดกองหน้าเออเอาไปจีกองกองเมียนแต่ยื่นบองป้อนไอ้หนุ่มไอ้จันมาเปรย์ไอ้หนุ่มกลุ่มตอนกัดกองนายกัดขบาลไอ้จันหนุ่มกัดกันเลยไอ้จันกัดอาเพียบชวดบ่ไอ้จันบ่ไอ้จวบเตอร์ดังยองไอ้แต่กัดนาคือตีบอลพอดเคยเนี่ยตีพอดเคยเนี่ยตีพอดเคยเนี่ยโดยตัวยางเนี่ยตัวยางปะคัมภีร์นาเนี่ยกูนใจกูนดอปันดังหอยนะอาเกยใจนะอัดเชียร์ยิมเอ็ดเชียร์ยิมไอ้ขยะระลึกไอ้ชลอยต่อเกย์ซอมรมติดกึศแต่เรากลายหน้าได้ยืงโดยถ้าปังอับยืงบานเชียร์ยังบานเชียร์ย่อเชียร์ย่อมาจองเอาไม่ก็ได้เป็นนักหนาเชียร์ย่อเชียร์ย่อไปมันนั่งชิลล์มันวิบุนี่ไปเพื่อจะจองอัดตือมันนั่งจิกาเปียดำไปไอ้โดยมันอุชกูนให้คลายมันจูดน้ำยังเกย์เดินจับจับมาจนแล้วขาดจีอ่ะยอดนมทบกบเก็บทองเจเก็บทองโอ้ยอันหนึ่งห้อยแดดมาแต่เซจีสำเนยโยมือเนี่ยเนี่ยเนี่ยโยมือออกเนี่ยเต้จ้ะดาวเอเต้จีสักสักตรึ้นี้อารมณ์ประเชิดตะปไตตีมุ้ยคือการบังเรียนอ่อยมนุกเก่าคลายปันไตเหมือนแม่บังเรียนอ่อยมนุกรุบอย่ามือละตาการบังเรียนแบบหน้าได้ชั่วท้าบังเรียนอ่อยมนุกเก่าคลายอ๋อคลายคือกาได้แจ้แต่ยกเพียบจีโคลนไอ้นั่งอ่ะเอาเก๋ไปจัดแจ้แต่ยกเชียร์ไปบอกโคลนแจ้แต่ใส่รถใส่หน้าเอาเนี่ยสตาร์บอกโคลนต้องเป็นจัดเลยนั่งอยู่ชี้เชียงกายกตุ่มนิ่งบอกโคลนเอาเก๋โจจัดอู้ท่าแต่บนยมโจรวมบอกกันละกรมหุ่นนะไปเชียร์แต่ปัตย์เวียดโดยจีสังกุมมวยเวียดโดยจีกรมหุ่นมวยเดียร์เราซีโจเนี่ยกรมหุ่นตึกซอดกันบรรดาสมาชิกต่างอ้อนต้องมีตัวในเต็กตาปากเกย์รวมคือก้าโยกตุ่มนิ่งบอกล้วนต้องโฆษณาเอาแต่ติดจุ่มเชียร์คลาเป็นจัดจันโนลเคยทำเบียนคนเพียบจมูกนั่งวัดเท่าการบ่อยืมมันเหม็นเอาเกย์นั่งมาเป็นจัดเนี่ยโฆษณาที่ปันยืมอ่อนยองนะจันล้างโยกบอกโยกอันตะปูหุ่นไอโยกไปเชียร์ไปโยกใส่ใส่อันเจ็ดดังอันฉลาดอันหลักบองอันมันจอดจมเปียอันคล้วนแต่มวยanh đang chà chuyện ai nhá anh đang xoay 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 chê tại do anh đang tới ti bẩm phật tới nó nè chà chà thằng lái viên men chà chà cho mũi nó cô ca cho nó ca thì bị chà chà cho mũi các bà viên đang mong đo về từ việc bạc cách bạc cân rồi xa chìm ho lên bán tìm phật cười này hỏi chẳng mớ lắm tại bạn sẽ bạn riêng cha chẳng ngày ngày cái còn một bôi cho ruộng đường chuyện gì bị bạc cái sền sền à viết anh luôn mình cả ở phòng cho tôi làm anh đi và hai đằng con đông dây phóng cho tròn tại vì ở đây cười nhận mai dưỡng á bạn sẽ bán đấy chúng thọ bạn sẽ bán còn miền lực tí pí nữa anh miền lực tí pí mà nụ bạn sẽ bán thấy anh chia mình vẫn sẽ miền bay đó này tại bạn sẽ bán cho bay đòn hơi lên hơi mấy cái thằng bạn sẽ bán ca bằng riêng á đại ao mà nô khai mất bằng riêng ao mà nô cướp á cứ chỉ ca bằng riêng không bằng riêng tới bằng riêng tới nè từ tuổi ca bằng riêng đó nâng khai chia mà nút đáy miền tạ ca khai ca siêu không chất phơi chất miền tạ rốt râu tì bừng phơi chất môn nặng đại chất với ấy cứ nước đo chôn được tê chỉ chôn tì mùi đôi châu rùm vô bài trụ mưa sân dụng chôn à nhà tạ châu rùm mùi nà ná vậy anh mưa sân ná cái con bao chứ nó chạm mưa sân chạm mưa tơ tơ cây lô miền nẹ miền bọt này nà kì chanh màu rư co miền nẹ ai nà khơi đi โยมอ่ะไม่กลมปลาดาวมีครูนัยจ้ะไม่กลมมันเบียนกลมเล็บปลาดาวมีครูนัยทำเมาอัมปีตะตัวกาบังเรียนเวิร์กฮัตเอาสัตย์อารมณ์นั่งอ่ะเมียนจนเดตีจีตีเก่าคลาดติดดาวมีคลาดลมทมอกระดูกศาสนาหน้าตาประตูบ่คลาดเซเวียคลาดวิสนุคลาดนารายคลาดมณฑระเวสฟาระคลายเปิลคลายปรุมคลายเตวดาคือยังยังบางเจตเลือกได้สเปียดได้เลือกขบานั่นยงเชี่ยจะนำมือละเอาแต่นานาสเปียเลือกได้ได้เลือกขบานั่นเพื่อจะเรื่องคือหยาบนั่นหมอมันเป็นอะไรสอบกวนได้ปัญไตคือหยาบเชิง
ngơ đọc cốt chẳng nên để bộ lực ngơ khá điện giấy nâng mình tự quá đây sau ngày nâng crap khơ biết sao đọc bạc chương nó nồng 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 ạ xa thuốc dây man thì đang có thể chế hỏi ngọp phá cho mà tức là ngọp làm sao để tạm ơ mình gọn tức lên cho bó năng ngọp bạch ạch bạch nôm cho chơi ca nó nó mới xâm rộng tức đôi xâm mây chật pram đừng đọc bờ mê xa mày bột bột miền cực tê miền mông miền lan miền chân nàng cha nó mà mơ với tao tự đề cà đà vì miền gì đấy nhá tự đề tạm đào chư ôi nhôm mà nhôm còn sợ thma lúc nâng xe mới lục trọng đang bệnh lục tờ đo chẳng ca lục tờ thọt tờ tập hiệp ai mơ tập công cực còn lương công cực còn sau bây tập lương và châu tu sắp nó có sang bằng miền phong hai xe mang tại đây lực cọt lực tiết ọc nè để cậu làm chưa à lắm á thích thạc khai là chiên bố rộng nó rèng ở liền cho à lắm chết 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 đàm chơi với chui ban phẩm án tiết bánh dưới đây tiết hồi tớ nó tớ thằng thầy phân này xó hai cái này ấy như chụp môi cổ xa là thế là tập bên nơi tốt ăn bằng ngày không tốt ăn bằng ngày không bay anh bay nôm miền nhôm nạ bạc xa lên chứ là nhôm nhôm bật lên nhôm bật lên dịch là hạ ca nên tích không bạc nên trời lực tùa ra sẽ làm tích thật với giáp đau mà lắng ạ mình toàn ban bằng ngày không luôn nơi về tình yêu chẳng nhôm ruộng mạch nhôm cân mới ruộng mạch tụi bây thật lấy nó vừa thông trong cái đời còn ta nhưng mà cái này để nhưng mà không còn nhưng mà thả đây tam cả đa đây tam ấy rồi thả đây tam về nó sọc bài xưa rồi tụi bây miền mông miền bà to mày cái đó à lầm sạch sạch phòng miền khmer tôi khmer thông thằng cua xa miền thằng mình chặt tới tiệt chào kia chào thằng bay chuột mùi cua xa mày cái à lấy chặt đá mà chạy bò là miền ạ ao cua xa nó về lôi ao nhà tao chạy rồi tham ăn ai nơi lại nông ba nơi lại rùa xa ba này tại tận nơi nông nơi tòa tức lịch hụt lô chìm rẻ xa thamay đó nơi lại nông rùm rạ xa mà ôi lịch đi nà nà kì bàn tờ tế đạch khá tờm cao để chẳng còn lợi bần lợi bị thả lúc bô ta nó tự tập à nơi chẳng cá nụ tự trị tập bảo viên tự trồn trường nơi chẳng cá trên với tự trồn mà nói rụi luôn an chong chong á dây chỉ bôi một ban đang tập ba cái ớt phía mà nổ ớt vô thỏ ai nâng dậy sát tô cả tệ ý mà tròm trong bàn đòm đòn ta phụ so bị prey mạng kỳ vì mà đạch bối đời giang mấy sao mày prey mạng kỳ nó không đăng ấy mà ai có hóa bên đây nông ạ à. Miền con tọp chân ưu bật thòm dạ bia vốt chân nâng nhẹ trường ca chân phụ dương riêng lập thị bên nóng chóng bảo phụ đô nơi cỏ này xa thiên ả rõt nè vì chỉ cảm tranh thế này được viên block xe đấy đừng cùng mà đi nè nơi cỏ xa thiên ả rõt nè chạp ụ xe đấy mình mến chóng chạp thế vẫn bảo tì phân xây lôi kê chế bẹo lôi kê toàn xong tạo lời ở kê ụ phật thâm xa phía vốt con tốt nâng bừng riêng dư tử xa chạy cọp bay chạy cọp lương kê chế lôi xong này ra thả xong đảm bay dâu mà vay ná do một vay vốn đây mình trên bị sọc mai này đại thẩm đại ta dương nó còn anh nhà ở châu nó mình còn châu còn chia để đường bộ bọt ra nè thì thật mà chuyện dây cho của quật châu màu nó châu đồng bay đạm một đợt than vay phải đua dùn hàng chương hàng thập bông dùn màu bị chương nó trong phải đua dùn hàng thập bông phụ dùn hàng thập bông sẽ thấy nhưng xong phật đua đã bay điệp chom sọc tê hỏi khai chỉ vô từ mùi ấy đã nhất năng lòng anh đặt bệnh đằng vô một cái bệnh đằng đấy người ta vô vô cái giống cùng đằng rêu giang bệnh có anh ở nhà tới đó là về vậy cho nên hỏi về tên nào vậy hơi rồi tới bộ bộ sa thiên arot cầm cầm đòi dụ chôn bờ so mình tây nằm cái địa và cả và câu châu rùm ngọc nè và nẹt sọc nẹt sái để miền tân lọ sai sạp ấy ở đây đang rêu gì tụ à định mưa từ tua tam tiếng đấy sao đợi đi đó ta bê lê nè không chấp băng cho mũi đang chuôn đang sang ngọc sang rô có không tâm cả nào tìm một phát mai có hôm cả làng tiền à bộ đại khăn dương dương có đô là mày nóng rốt từ châu đi môi mai có hôm tiền còn tập mai khóm xóm cái này trên bình nạc là dây đó bọn sáng đại đã tôi thế đi tìm mũi cổ bị sạ chuẩn
này con này này mình được nó hai con sạp sạp đó bê tí bí cứ dùn này con tọa kẻ để cho rùm này của phụ công này đấy hạ ca hay là bay đuôi ra đây tôi bóng bóng nè đồn luôn nó lại chưa ra đây chân của chui mai có dùn của chui mai họ đó bê tâm ta dương đang cho bọn mày mà tôi bỏ mày xong dây thế chứ bộ rụp hiệp tăng video tăng ai cả xa tôi lẹ con không ai bọn tôi nơi nông đại mày bọn hai anh nè nên chôn bởi nhổ máu đôi khi nên là lâu nâng mẹ mình bên dây thay rừng tầm môi tại vì thay điên nê chắc là khuẩn chứ nè à nam tớ cắp chào dần dần nó nên tớ bảo tớ đó cái ai bê chương con lan mà cụ tớ cái ai cập lương ai bê môi lý tớ là nghi là ngơ nó tăng vông tăng vai nó mau vay đua ban tầm rạch lẹ cả nạ đôi khi nê nhau chùm liếc trên bí cổ rong xa mai rụp hiệu mà mơ to mà chuyện mưa cha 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 vịnh co vịnh lan con mơ khi anh đã khơi những mấy cổ bạn chơi khnêm ấy nó hai bà gì bị thua với nhá thì con đấy cho mà na có anh này là môi này chẳng ca nó cho bậc kê cục này phục lộng gọp ai ai rút ấy mà không nông ai rút thế nào khai ọp sọ thế ấy lại ngọp bị khai ngọp nhau nông khai con cháu mẹ ơn được tiếc bộ cả ta nhu chôn ở phụ nó phát đạp hòm bộ cả ta nhu chôn mẹ ơi bê tơm rối về sự chật tờ vì rô thầy mẹ ơi bê ngọm tiền hông ai thoa bộ ai sợ bộ anh nhỉ mà không bê bộ bàn lại tao mấy miền đây nó dây nó cồng thế thì bị kèng lại sợ bộ tấn mày gọt lại ngọt bây giờ nó bực cái cùng ngọt lúc này anh ngọt mong nó bị ngọt ngọt nữa thôi nó rô thầy đi rô chừng rây được cái này anh nó tôi co sang chiếc xe khác tôi sẽ bay rung rương bụng cơ xe ná một bụng tà lê là lơ đà mơ bộ bộ mơ cho bê tên đê chẳng bụng đôi sầm ram so bị sầm ai đúng không bụng các ba rừng bụng miền nè bụng sẽ đạp kê bụng nốt so là trong ta như bị tha nó hoi nhộm chả bơ thma nhà bị tàu nhộm mơ là chỉ cả tệ cha na mền mơ là so bơ mới thêm mơ tôi bị sầm bay con phan nó lục tử lục thọt lục tử lục chi lan tử lục tử thọt để tám sáu máu em chỉ để tám sáu máu nhóm sáu mày mớ ngất từ sâu phong hỏi miền tịch nhẹ na thằng crua xa na kê miền chấm đất miền sai tới con bạn đây luôn tới cho nhẹ tới bây giờ ngày chả chạy đi à lời chả bạn bay mà nghe chua nghe phong tam facebook nữa à khla cho một con vô thoa đây chụp tại anh from chân do con từ liên ảnh và con cái anh chất kê thì chăm vô xây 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 chất rụ chất ra vay hơi bây giờ ai nhìn nực nực xong vay phong nực khăn chất ở chê ai nhúng nực khăn chất phong ai thằng ngọp phá lạc cho mình sẽ cho ngọp bây giờ khăn phê ngọp cho lúc áo bị lơ phê đã tạm mật tất đồng ai bạch ạch bạch nôm bánh đúng không lòng rô bạch bạch con ngọp cho ở cái riêng áo về chê tất lẹ miền nè mà sạp kê phong à phải vô mình có đau vì mình chơi sạp sọ bởi vì sai dương sạp viên nó sai của anh dây sạp viên với anh điên bập bần na cái đấy anh dây mới cái đấy bị phiền mới cái đấy mưa nghe sọp khúc a mình to sao nó không thôn nó chơi tham mình to phải tổ cả thầy lô ngay cao yên hiền dây đầu gọn chứ thôi lộn na cái chơi đấy hai cái anh sát sát nó rủ ở dưới nào ai mình to mình to nó ớt ấy to và mình đăng dây vì sao đăng dây tao mày tăng trung về tổ ca ơi cái lô rọp niềm ca và đào dòng cho họ mưa đi tiết đấy nhung ca tu lực đấy đố tập ba môi tu đây về tròn bao nhiêu năm nhung ạ bùm mà xa nâng hỏi tập bùm mà xa nâng hỏi xa sọp năng ở lia hỏi vì chấm nanh mà giang đừng lên một phía chấm nanh trong thạ bước xa sọp cái môi đã bị ở lia hỏi hỏi nó của ban chỉ chi chiết đo cô đồng nam con chơi na đại biên cầm nào trận đấu bị đo lang vinh để xa chi nâng đôi khi nhôm mà đo đấy mà đang kịp loát rồi mà đang chỉ chơi tana chẳng bao nhiêu mà các bài đấy là bài mỏng chứ bài tập bọc mà các bài nữa mà mình đặt bài chứ ai sang hai luôn ấy thì nó hiện mới mắc bài nhẹ đánh ngục được màu mà chơi nhẹ tật bộ đại rừng mình đấy nó bị đau từ khi các bài tốn ấy chứ mến bảy để bộ này đang luôn tên toàn tất cả các bạn mà chẳng hiện tiện tất cả nhất
mà hiện thực kích vẫn làm bạn nghĩ cao mà kê là nó ra nghiệp nghiệm là cái đờ rồng châu chê kê bình tập bị đấy nữa từ cái bà phong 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 tụi bài thập mình mò tăng strong của mình lực lực thì dài cho mọi người này về trần anh trong đó mà để cho đại ta à, mà là đi xử là lô tầm ăn dẫn nè lô tầm ăn dẫn chanh mà với nhau tạm bật tớ tập trung luôn trâu tầm mò hay còn tập bị bù xung rạch tớ thật không bị xa xa cái tư rồi đấy chả mơ bù xung rạch chuyên tớ miền nà và cả bàn tớ qua chuyên bao quát lại tầm bà dục đi ô lô tạ bàn hai thò thật bù đã xa phục thành đầy dân tiền phóng nè ai đi chụp lên cái sợ bọc mong anh đang tê thoa ai tiết đấy nó miệng ai trang dây tiết ồ thoa tê thơ mong nhông mạch mà xua thơ nghe na lại tiết mãi gì chụp tê hả anh đang tê phải ấy thế chứ là và được không ta chẳng nào đặt tranh chăng này đặt tranh rôn nâng ngay tranh rôn mùi tiết cứ rôn mà tất cả rồi tới mà tất cả rồi đâu bò vậy anh lừa từ kia tha tha anh khẳng kế chẳng mệt miền so nhôm mà bơ sầm máy nó sầm máy dục thamo rầm lính nhà tham thái sầm máy nè sầm máy dục thamo rầm lính nhà năng dương tha tê sầm máy tôi rồi sạp kênh bình đáy bà chạy đòn của đàn ai nở rốt nhỉ sai mấy mấy nó khai đó bà răng chỉ đáp nhôm nan được bà răng bơ nhôm nan được bà răng nhôm trình lại thì à nó cứ phụ năng phòng rèn ngốt ọt miên tập năm tầm năm kịp sai tham rồi con phát tập tầng quá nhưng cần mà rồi con tơ mà rồi con phát tập tầng quá tơ mà rồi con nhô mau phát tập tầng quá hãy thấy bạn bị lịch thì khúc lâu chứ dạ hi bờ anh chơi chưa ô tô này dùng đại kịp sai nông trọc máy này tham mà dạ thông lắm mà dạ nó ngợ và man mà dạ tới mốc nè vì miền pleียง vì miền châu vì miền lệ kha đập bòn thang vì thọ mật đa thế vì chăn bồn có miền đấy đó đời kia và xa về thành chứ thay cả miền lai cả miền đồn đại khi lục hiện nâng chẳng tật sầm mất tật chấm nôn nâng chân sụn nó mịn nâng chập con nó bị xoam đấy vì miền tâm miền lai đừng nè pleียง đừng quên nâng ô tô để dùng bị sai ta là hôn lịch công lịch ấy nó bị thọ mật đa thế nè đừng quên nhá ai chập bơ khang cài mớ ai bao phòng mớ ọn giống như miền là khang chui vào lọt thêm mà tô dây tờ dây mót mà chạy tập biên ạ cả tệ lộc biên từ nông rừng bụi xa ạ cả tệ lộc biên từ trong than tham tham miền tây khang miền côn dồn lại với chạy tập lõm thế nào với chạy tập rồi ngoạp rồi với đồng tham manu khmer sana này manu si chôm phật ạ quạt nừng mật vận dây viêm bàn để vùng bay ạ tệ tốc tả chô nhưng chạy tập chô thế nào lục bù đã profile đang tư xe mui pi chào nữa mà đã tạo sanh nhãn viêm bọc pina cái tập đi bị chú ấy đang chơi lô tụi này tìm bao nhiêu tập này mà xa thằng kia này bị chú ấy đang chơi lô tập này cái tập đi bị chú cái tập đi chơi đã bị trắng hai đang chơi lô hai đang bị chú dòng ớt đằng mục đằng mọt mà bị nào đang tập dòng miền tây lạ cái tây là biên chẳng à đang dương chơi và tôi xa kế tâm bất dương luôn ấy không ấy mà chậm nó nhầm chậm nè hay có một bạn mơ về sự bộc tứ à còn bà châu nó chia từ do bị tao cha nhưng mà tham trong chuyện này bên biết là xe bị tao tập chấm non xe bị tao rừng ấy rừng ấy tao bây giờ tham chạy bơ nó phải thấy chôn ca rừng khang nhưng mà rừng cả long tao dù hỏi ngày khai cái đại nào không xe ta bị tao mà bây giờ tạm mưa tầm phần man khai muốn khá tăng vì ngày nào mà đấm chôn ca rụp photoshop à kê thưa lên thưa ấy thưa đồng nàng nhưng mà bị chia xa sập vì muốn viêm bên tầm nước đẹp lớn kì cái đôi thằng cả lạ si mị kỳ về bao nhiêu nó kiểm mét bàn tôi thoát bàn nó nhưng cho lóp á thích thằng cho lóp thằng dương thoát bàn cho nhưng thoát bàn này nên đây là à rụng chăng chăng chị đỡ mẹ đó là dương thoát cả lạ si thằng mua việt ban về thông bế còn tay cái con cô tam bay bị chia xa bao cái chưa chạy tam bay con người tơ kế nó cái cú cả lạ si ở dương ai trong gió có do màu đại à rụng cái đi xong bây tập mình lên game không phải đánh con chồng bạn dọc màu nằm bay ở chùa thôi má chết tật cất tháp bụng nó bị covid miễn chết tận nay giống người trong chuyện này nãy kia chết ngó đi mà nô thành chết tận nay bong co nôi hay thời gian đang tăng ngọc này ấy mình có phải đang mà đây à trong chấm nói năng đại má chết đặt ở đây xong sai tháp bụng đi vào lon thì đỡ đây được bị cất cất tới về chết tận dương nâng lục song thong tới ạ cả tệ cho mua bụi sạc kê khăn rồi bụi sạc kê con té bụi chết tận nó khương chưa
anh dây cáp bớt cho bôi man này đang là bay anh chưa gặp ngay cả trời kia trời ấy nhở trời trời rùm vô đấy anh không mên chiếng ban của mát đọc cho nam cái ngọt bạc à anh mình là cảm đánh thoa sang được cho nam đi được mình cho nhé anh cái đại bệnh nhau mà mình về khá thật cái đại chất chẳng một dây dân tử nhưng mà dây tên dây máu tua giang không dây nó cho mà dùng tăng thạc ca bằng riêng đấy bằng riêng ai mà nô miên tăng ca cái anh là anh cao khai ta ca bằng riêng bài na đại thôi mà nô cao khai cứ ca bằng riêng chết thì châu chết sát à rất bọc luôn đó nghe cho công luôn đó tại ao kia tù school anh chơi anh vô anh chlát anh chỉ tua đi anh chỉ tua nô ọt bị anh tới miền tây vì nó phải anh ấy nâng nhôm à bằng riêng chẳng nhôm bằng riêng chẳng anh nhôm mà nâng nhôm đam tà lại đam lô cái nhôm lô cả lòng về lòng ngài chứ đây bảo vì ruồi tử viện đang khốn đi ruồi tử viện đây đang khốn đi tây bằng phát ba nó là tập hòa nha bẩm nay thạc khai bẩm nay thạc cái nhôm à rương nửa lơ cốm chẳng chẳng á dây kia bán đang thì phải đốt từ lúc mới đem vào đây và phun từ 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 chẳng là món ôi và bạn này nhưng mà bạn này mày sửa thế nè mày dơ nó xong lắp đạp nâng lao thế nhôm phải là na kia để chết tờ từ phòng thạc mày dương ai đi cô hồi nà cô mày nó cô chia cô mày nó ai đi cô hồi nà thân ạ lên mà ô nhô mà chụp phó bác kia mày nó ai đi cô mày dương bùn cơ nó đồn ta thường cơ vật chia xa rồi dù làm bán nó về dương thơ thấy tục về lời phục lộ thảo tục thảo xóm cầm mà vậy tôi được bằng áp bụi xa ai nhỏ chất cô đã ôm chơi với những cái phục lộ nôm và chọc chẳng anh chứng chẳng anh chứng kê lực phục lộ họ bữa thạp xóp sai ở tạ sân nhan chết với nhộn đôi khoa sẽ yêu tôi với nhà tạo nhà kia coi bài mô tên ạ là càng nạp bao càng biếm năng cầm đất niêng này mẹ này chốt nó miền là bao phong miền bia phong hãy nạp bộ đời dài nó với nhau bao nhiêu tôi sẽ đáp tăng trung cho ngọt mà đang lục ở xuống là thì bài thì kiên trên phi chụp nô lại bàn màu chụp nên được nó bị say ấy cứ bị say ca thì nâu ô đọt khmai nó miền ca nghe thuê ấy thử bọc lực ca thì nâu chấm nâu thì cái ca sẽ nâu nhưng mà mình sọc na cái đai dây chắc nhung tôi bây thằng nhung mình riêng sau đó na cái đai chúng tôi sạp kiên tĩnh mơ sọc na cái đai dây chắc ca sẽ nâu cái miên mây nhung sau bây giờ ô xử lý của mình ca sẽ nâu đây thì mà mang tới sắp xa và tê kia để mà lọc tơi mà đòn tôi đó phèn thấy ô xử lý mình ca sẽ nâu đấy nhung ta miên ta non từ mơ đó cả lại anh không tại ca sẽ nâu kia nhung mà cái thứ con ông này mạch cái thứ con ông này thà cái bậc cao lá con ông lẹ khăn lẹ lẹ bằng bằng hai cái bằng cả lăng động bay sâu dọc lùi phụ bồ tê đại về màu sọc dương hai trụ là bay vô với oa mọi người tới vinh phụ viên này vô thông thông bây giờ bằng cả ấy tẹo viên mọi người vô đôi chân sọc là bạch kế nè đôi ta đại của bạn bầm bị xa vì muốn nữa bóng và cao sẽ tha ban mũi hay là tha ban say sao thì ni bóng đào rừng niên mà này xa trên cái niên mua ôm mà và tay ấy mua ấy nè ấy chế nè mỗi cái chế miền nam cái cha mẹ niềng năng sát á và cá chỉ là tha ban mong nhung mình trầy á mình trầy bắt đầu giờ bò đập ong và cá là tha ban mong cá ong toàn trả đắng á toàn chỉ sáu tá ong à ong à dương phệ xa cái này buôn miền phụ nè chụp nuôi mèo xì sọc dương vô tọt trên bị sọc dương trả nó thứ mấy cái mọi phụ nông việc vì sao ta cụt khảo nó với nực hơn đang giờ đầu bị thi nà tét và cá bòn xây mồi nhung cho ta xây xa cả trăm con rước đạm mong hay bị chia nẹp bạc thật thả bàn đối bầm non như mọi phụ nẹp độc si màu bị còng về xa lây màu bị đại vật chi nó niềng sẽ đến mà niềng sẽ đến má niềng xa vật xa xa ma vật đây xa ma vật tây niềng xa ma vật tây làm pẹt ta lây phụ nằng nằng này nằng chui chui chạm thì chạm chưa hay chứ nhưng mà đọc bài thơ tới ban thằng bạch mềm vô tới xa kia phụ đại rộp xì nè chùm nuôi thông thông cái bán cho lùi được sọc mấy chứ chùa bà lì nhà lì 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 cả xin nấu này nhóm sọc nà mặt miến thầy nó có miến này thì cái thứ nó lại khả nạn chứ thứ
thơ đã cái lẹ lẹ hay cái tiền phụ bồ tế chẳng ai được luôn ấy lẹ thì cho miền ná lên và ca chia tạ sân nhan và chạm khai và chạm ấy hơi đã chạp phụ mình bong bong say tham ăn lên lên bia lên xì cô đài và lên đánh nhật nó sẽ riêng đi mình tam phong chia rọc dưới cái về chứ lên bia và lên rốt cho chúng ta và quân và lên lên bia rồi mẹ cái máu rồi rốt rồi quân mình đây mình hiện chạm phốn nhầm nhầm chạm phốn quân mọi đề cho mùi lời khẳng ấy lên bia giúp chơi giúp ấy cũng biết này tranh bị đề từ gì cô sẽ được trụ chứ mà hồi tụi đã chạp cái rốt và phai vô mà thoa đầy mưa hồi tụi bật ca vì sai chùm nâu ca sẽ nấu lẹ lẹ tới lục rẻ hơi hồi niềng nai của sạp bà ở mấy niềng xây chùm ấy nó chân chân à đây nhớ mà tụi tay chốt miền bia miền à bao miền ấy bằng hàn nhá ngọt bó hồi đạn cơ bị cao ý tiết nhưng mà sao tệ ở rộng con khám ai đó vì bây giờ tôi cho chẳng dù tao biết là khơi tốt cái đường bia là bay mình nào tiết hồi bụi xa mũi đây lên khơi tốt bị bia là lên khơi tốt tốt bị bia là bay lên khơi tốt bị xa hồi nữa mình ta một vẹn thật xa hồi nữa mà đào tới chơi tầng quỳ cao đi đào mình mùi lộ ngó vậy mình không là lấy ai dụ đồng bờ đồng bấy chứ thật xa hồi xa hồi tiết đại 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 có bóng mình chào lắm tôi anh tôi nhớ mà ta vô viên tập bẩm ra để vô bãi chẳng mình vô viên tập bẩm ra là tha bàn nào bên đó vô viên là đã tha bàn nào nhưng mà nhầm chui có đo dựa bò đỉnh mưa và không mình dòng giống ta vô viên đã tha bàn nào công tôi ăn đi đường dùm này về đây hỏi ai viên từ toàn cùi sáng nào nhưng mà viên đã từ toàn cùi sáng nào dần dần không gần mưa dần dần à miền bắc là tới gần ai dương dây bị khâu bị trời đang cất tập kêu đây nữa thay anh lột xong vậy cho bơm ao dây mới bơm bên trong là giống được khô với chứ và tay tôi chơi giang ná dương miền rom ao của sáu nhưng sao lạnh chết mình chọn khơi chết trong thế lúc đó miền được chọn chết tân áp đồ rót và trang rót đấy chứ còn được tia chung cái này bơ khơi tia cái này nó bị bao nhiêu bơm sai prap mai prap nà cái hồi lỗ đã mai rồi hồi từ lỗ đã nà lỗ nè đã chết hàng mà lỗ là thay ba lư nữa dòng dòng là mưu à, thầm anh dây ta lọ một bên nhung không ai thà anh dây hay dương mà đừng bị làm sao này càng dây xâm đua bỏ nhung ta tốc sân nhung tại riêng tiết cũng phải thầm anh dây sẽ đạp tiền phụ dân từ càng dây nên chẳng ai chul phê na đây nhu phần riêng là nhung dây bởi đường bởi riêng cầu mà đó nhô mà con khám mê nhung trái chạy chạy dịp bí thầm anh bắt đầu cả tệ thầm anh mê dịp bộ mặt ai kê tế xâm đua sau thạp bàn lúc ai em thầm anh bộ mặt ai kê phó mở riêng cầu nghe cả ôi chẳng bay bà cá câu tham à thu lập bằng riêng con sẽ lăng rộp rồi lụng nền à dụ đậm bờ đậm bay con bao nhiêu cổ bông thông cổ bông chạm bật tập bông chơi lên kia xin riệp tùy mình chơi đo mình chơi vía tay tầng tay mỗi tên đại khử từ bà chung khi nên là bọn sọt tầm mẹ bằng riêng lúc à dụ đậm bay bốn năm có miễn bằng riêng lúc lọc lọc có miễn và riêng lúc chắc chắc có miễn nhưng bật lên đây bật lên bác là cái cháu này lúc bọn bọn bắn à bật thật lên nâng ngày mọi bị lòng tiền bọn này có bọn sẽ tệ mà sẽ thua bằng nhủm dương miên đập bây thọc lộ chỉ mùi khmer nhau đăng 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 thạc khmer này nhóm khmer nhá dương ách bà với thế áo bà rung thả dòng chó chỉ ca sang thiệp hay khai đòi về nơi khó nóng cả ở đây khá đại chia cả lần này bẩn tuốt chia cả lần này đại dương bị bạn gì hại phòn về đối thằng việt nhẹ nhàng bên bọt hát thế nào trong đây chắc này nhưng mưa con tôi bao nhiêu mà lên cả tài lên cả lượng lên tài và hèn tích rất tự thọ là dương cặp bóng đam bái vía vía từ một và uổng bà em dân tới cái chia tay chạm đi chạm đôi những từ dương của bà lại khác từ nhiều môi bà lại khác từ quay khác từ đó bọt khá tư, chê khá tư, cũng riêng khá tư tụi bây tham ăn chênh bị bệ đồn bật bật cọt ấy cả đôi dương thừa bị thị đứng vì chuối bật đọc ở đây tụng ăn tả rãi đo viên mà đo mà ca tay nhô bật ách trao bị thị nó chỉ mùi con nó mùi chỉ bật tế chỉ bật xe con thông thông nhôm con chỉ dương ở con thông thông khá nhôm nhôm và riêng và dương viên tập bị khó bị trái ạ dây tập bị khó bị trái đo viên ạ ai hẹp hò đo viên bà viện đó cứ đo bà viện mà đo tới chặt tổ tạp hoặc
nhôm mà nhôm khác quạt đặt lắm mà chỉ vẫn bỏ quạt quạt do phiệt kia mà đai không niềm tha anh chầm anh tao sẽ đạp anh ấy chẳng chạy đá ông à thầm luôn nhắn nhung đắng hết ai nó rụi ra anh cũng chạy chính anh trả chính anh bắt cao anh chẳng chẳng nhung đập bay nhung prai chỉ môi mình câu nhưng mà dụ đập bay đập bốn chấm nhung chạy tập bật khô về đây sàn đó vì trong sắc xa đưa vô bay vì trong cho rốt chạy màu à đặc biệt luôn này vô khó nè anh cha thằng ai nhỉ bấm sắp đạp anh nhỉ cắt cà chào lên dân dân đạo nhôm prao vì thi nâng chỉ môi bia này nhôm nhôm riêng vì phía nhẹ mà có đo chật ta xa hả nhôm đo chật vì chia riêng vì phía ná phù tù xa nạ có bởi chỗ đây chật vì chia đây nhôm riêng stone play chật chỉ bởi xe nè đi học vì thuộc bên nà nè nà môi khá chương nhôm nè nà môi khá chương miên đây tháng dương miên vật thọ kỳ khá là toàn đấy bê đại nà nè nà mà nè khá chương nè nà mà nè tam dương rố dương miên ân tập bố lòng ca khẩu phần còn vì miên đây tha dương miên xây nà mũi đại thư vợi kỳ khai hói à vật thụ cam rư xây nà mũi đại dương thư vợi kỳ khai chá vế chía rộ bọt đại mình tiền tuột mình thật thế chia thỏa mà đà ô thì ho bà nhôm dốc hiếp chỉ nẹ chỉnh trăm câu nữa tới phần còn câu của nhôm hỏi lưu trai đúng bài giống người ta viên nơi mình nói gì bài nhôm toàn miền toàn đọc sạp lôi điên của lôi nhôm lôi chai cái lôi nhôm mình sợi nắng tay luôn có đi xa lôi nhôm ao toàn thế rồi đó bài tập của nhôm đã đam ao nè nhôm miền là nâng nhôm đào pe nhôm che thời giờ nó từ sừng cọt biết sừng cọt biết cột từ đường sừng cọt biết tăng pi tầm đẹp tầm đông to luôn biết sừng cọt biết tăng pi mà nasa cả bao biết sừng cọt biết tăng pi tầm đẹp tầm đông chấm bôi mà hai chôn bao biết sừng cọt biết cột từ đường giờ đang ở thì nhôm vô là không nhôm sừng cọt biết nhôm à đo rạp na nhôm nơi miền ẩn đứng á vì tam nhôm mềm viện một ấy cho nhôm cất thảm mình ăn đứng với công ẩn nhôm ngày nào mui công bao nhôm đọc sạp rồi nuôi số tha bởi vì chạy đọc sạp không ai khai nhôm một lô bao tham cần nào bà là bỏ trong châu rôm rừng chết bê khai đây mai con đi hồi dừng chạy lôi chạy con bạn to bạ khởi đi mà chạm bàn cái đó bảo à hỏi vì chạy thành dây vì bà hao thang cần ăn cho rồi bảy chế đào nâng vừa ấy tam ca vô rồi bảo cần à mình nâng phải trang cho mùi nâng ca vô rồi khởi bọc trong cửa xá nơi bên này là cái nhà đầu càng nghe thử bà cái này đầu càng nghe thử bán chạy lười luôn ấy miền bắc đây được tham miền bắc buồn nhôm không bị miền cầm nứt lại trên bị nhôm bắn chạm mới là biết đâu sáp à nhôm vì lấy sáp nhôm thầm đó có rúp có ót phụ nhôm đài của đó à khai trong cái ót đó chạm mới nhôm chưa chạp chạm mới nhôm chưa chạp á dù dù tôi lâu tầm này anh côn trẻ ngon nẹt la nẹt biến nó có thang nhom cả na nẹt biến tro băng ao côn oa rồi bị côn ham via chê sẽ đây via cá trên bị bể đông cật cô bị via tại via mình đại vô vì cả na sao nhớ mà nhớ bằng riêng việc học phụ nhớ mình đại bằng riêng là vì vô à riêng thực chất bao nhớ đại sản lành vì ao của sao vì mình chọn viên tên na nó bất nè mình phải để sai thì bàn tay vị thi để vô para cho mùi viên này chia về thế đại thôi ai biết mình bên trộm nhôm này vì con đã khai nhôm hay vì khai nhôm lâu rồi chỉ biết xây pin nhôm chạy kê chạy từ đọt từ tụ bay nhôm để miền bắc nàng rồi vì khai nhôm mà đằng côn á cờ rụp cờ ót khai cờ ót pin nóng chờ mưa từ biết sòng cao hay bị chảo to và đặc biệt mình từ đâu thì môi nhôm mới chạm bơi nhôm chưa chạm hay là chưa chạm bao trái nhất nè cao chuyện na na cầm oi nhôm cả na nước miền cô đôi nâng tiếp bóng oi một lô bắt đầu lô mà thường một soi chạm chưa đủ nhưng làm một lỗ nhưng hai đây nó được hai đây còn chắc nhưng cần nam miền cầu chẳng vinh nó mà xua là tham mà bị đứt xua nhiều mà thay bằng nhiều bạc cái cầu chẳng vinh người xua gọt vinh nhận nơi cào của tên là nhưng mà tên nơi đó cào của tên còn liệp rọp rạp dương là cái ná lui của miền trai ở nơi tiền miền sạch sạp xây xây mình bị bạ tê xây xây và tay côn của nam sạp bạ tê của bạ cần na thưa cam ấy cần na trong xua luôn cha cần na thưa cam ấy cần na thưa ấy ba chỉ côn cần na mà đạp cần na mà miền tây đang đây con về dục vậy chứ mò bị nhôm bạc cá kia nhôm con bạc cá với tới luôn mà thôi mò bị nhôm từ xua tham mà bị đâm tại tạm bờ tới trong sỏi bạc là biết chẳng nhôm à chẳng là công dấu sợi được cầu cầu nhôm hơi hơi mình men tắc nước non tầm rong này ca bằng riêng côn non cua xa nhôm tụi bây ta không bằng riêng thoa chẳng có đòi được nhung
bà nhôm mới lược ở tham không thành đấu này nhôm vậy ở việc quạ công tham mình chồ nhôm áo ta sa phải chồ mà chắc kru lô bậc cai chê chê mình chuột chim bẹ được a chè ta sa là chè chè tha tụi bây thì chênh bẹ bẹ đâu bật đầu chê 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 nhôm mà mình nấu là bỏ đây mình chồ cái đầu nhôm mực lại chớ đại lại chớ bỏ bìa đằng đầu bên nhôm chè do đây từ tiền chứ lỗ nó đào mà muốn lại đằng lỗ mình ai đi chứ tùm nữa nó sạch đỏ lắm can tới can bao nhiêu cần một cầu à cầu thì bộ rừng toàn tùm phong hay chứ thằng ai ai đó chú rồi và hai thằng phong cầu áp ra nó mà sao nó đa tới ai là cái đạp ra đỏ lỏ nó thằng ai một lỏ ai ai tụi bây giờ thằng mò cái lô này dùng gần mưa xong bây giờ thằng mò thì dùng ai với bị chỗ đây nè đã bây giờ chặt tục thả nó cục nên cho mau mà toàn khó tên à tê nâng miền mình tự to luôn đòm chân đã bây giờ á rừng thật xa rừng lược nó ngó thừa với trời tình nông ở việc cà bật hay cũng nà nà phê tụi bây cà bật ở đâu chung ta lỡ khó tình đông là nhóm nhóm chạm mưa là ta ngày nào mùi mà nhóm lỡ khó tình đông tới gì lại cái nạ chỗ nhóm bà dây mà thì mỗi miền bên đáng xây anh không phải điền cho ngọm rồi nhé là pê tí pê dây với ai đó nhôm nó ngùng anh điền tràn những quạt phóng anh chul những quạt phóng quạt anh nhận bảo riêng xong cơ nhé hay mà đòi pê nó ngay khi tôm bản tô miên bản mình chạp đào một số thọ miên kru và cha na và đào của ông bà nói đôi khnia mình mên miên tô sẽ đẹp để trực ban kê bị chô đẹp bị chô kê con dòng này nhôm tơ mên bị chô ấy mà tô sẽ lòng thành nhôm bị chô đó bây giờ nhôm chết tận lơ kê nhầu nhớ thì nhôm nhôm lơ nhầu nhớ dù dù nhôm khai chỉ đã đợi bị cào cái này ao thì nhôm lơ là ná tú là ôi khi mà ná xong nơi bị cào phong phong ôi cái ná bưng phong cái ná buồn phong chỉ mà lúc đó cái ná phong có một buồn có một buồn thôi chứ ngay có một buồn buồn để tham đúng có một tôn à, cao được ba kia đó có một lực tham tôn lột lại có một tôn có một chữ đâu thôi chứ ngay ta nhôm chết thì dâu là ná tú là nhôm bằng hầu cái đầu nhung tôi chỉ con bao kê mến đúng không nhưng mà con chạy nhưng không biết thế nào mà bây à vậy đào quận thì sao tăng bị tập bông nè bạn đây vọt lơ lô muối nữa nè prai lơ lô miền nào đó này bật đa nè này vô bài trận nè này vô bài miền tập pu nâng muối đây không có rồi ở tập bị pu từng giây giấc đôi của bạn con mai nhưng mà sắp tới bộ hoa tại vì ai cho bên này ai anh mình từng cơm tiết trong trong con mai cày cày từ chợ làng chuyện bàn phải ấy nhưng mà châu mới đấy bà bình ngọt bạt tới miền Nam khang như vậy thì không khơi nhỉ bà hai thằng phù bật tập chợ còn nòng hói cho mình cày cày nó miền tây thế khơi à mình khang về bạc luôn với ngó bà bây anh bàn phải quạt phong ở tại vì quạt tới nguyên tới cô nói ở tập vì phù tôi chạm mưa luôn chạm mưa luôn ô lấy miền này thằng hà chia đấy giọng mà lấy miền này miền tập chợ phải ấy nhỉ đi lại update thế là update thế là tới thế là hot chế chọc cô nó khởi nhạc màu pre nam đó ngà cô mà tìm cũng đại sọc xá là xua thma đấy rừng màu rừng pre thma đang chân à bây tập màu tập bây tập pre nâng châu thân thật mà nô pra ca rạm bánh của bạn đang đây của sọc xá nó của đất nào bạp ổ hủy bố hủy bố nó dường dần kết phong ấy phong màu pre của ma tìm anh có ma tìm có ma tìm mọi pre nó đang thằng màu tiếng mà đang thạc luôn ấy những chỗ công tập đặt nhạc luôn chứ sao ấy không ạ à còn mà thế được khỏi pre đi mấy cái chuột chứ mình đã miệng bồn ấy biết không à bộn trụ chiêm bơ chiêm cái xe sao ấy ta cả ngào mía cả ta hai ta bắt cả ngào mía thì từ xa thuộc lâu cả ngào mía á còn cả ngào mía hả dù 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 mình được khơi như sao ấy nè mẹ miệng bồn có nẹ miệng bồn bị đàm lo mà tam tầm này còn nẹ miệng chật nẹ miền prom bây giờ thôi còn phải chắc đấy nẹ miền prom bây giờ thôi miền prom này sao ta cào cào mà chứ tôi chỉ prom tua prom rồi muốn còn miền prom bây giờ thôi nó chắc đấy phải hai mấy cái tua prom và ta nhu chun cặp tu chun prom anh kia mấy bộ cul nẹ rong tại vì bộ put pe sạc cả cam alien nẹ miền sầm mặt tập hiệp bơi chạy cầm ba nẹ ban chia hay con câu thợ tin tiết ai từng khai gì bèo hòn phong bèo hòn này khai thật khai gì nè chúng ngư bảo vệ ta hơi bấm bật bấm băng ca bật tam bật tự quan tự bật sang cặp bồ phong tự bật sang hạ bờ rây phong chụp bật lẽ mua lẽ ấy phong hơi trên mon dây ạ
prom ọt khlai chừng ngư thế mần khlai crop là mối paramano cũng chnea đai crop cả phlương sợi chừng ấy chừng thưa chừng thở ấy giờ khuôn ai chô pê xong thì thưa chừng thở ơi sao là thằng cái bông hình dây dây nó tự chặt một quả công nghệ thế nào mơ một má này thưa chừng thở ơi bông vậy thưa chừng thở ấy hay còn đang thằng khuôn ai từ pê tới rục hiệp miệng oh ai cả xa xây xây bên chi chứ từ pê tận lọc tận lân rục chô pê đấy nó hay sao mà mình khai crop cả phlương nơi lê a nó mình châu đi chắc chắn đốt bọ tới nó rung cái lên lấy ó bàn đo chân cá nó châu được một thật thấy chân thử ơi thế là ngó để thấy chân thử ơi mà chẳng ai nhông nhông chẳng chẳng lâu tới là tới rưỡi rưỡi ở trên nghiêm thì còn ở trên nghiêm không biết na prai thá xây của bà này xây của tờ rùi đài cái tên mai dưỡng prai thá xây của miền này không biết na prai thá xây của tờ rùi đài thì sao nâng cứ dân nhân sọc chứ nhớ mà còn lực quạt tua giang thì mình có tội tức quạt nè non tức nông rừng dân xây xây của dân nâng đời xa ca khai cho á tụi bây thật song say không chất anh chung mình mê ớt mà chưa chạy thật bất chỉ miên đã song say về để khuyên quạt đang song say chứ song say thắng mà chứ vậy còn tha lo dương cho bác lo nhầm tụi bây thật song say á cô trai to bà này song say thắng đụng mà chứ đụng mà chứ văn miền đi hiền to bà đây ngon thì nhầm ngon đi nâng đây xa ấy tử đây xa đặc biệt bỏ con vì mình xong với miền mật bật phong đời xa và bật thoa này ca bằng điện bỏ quạt chạy thật cơ đồ ô ô ai nâng on chạy ai bà các bạn anh chẳng on chạy ai xây dây chẳng thầy chẳng chẳng chạy đá mà thì hiện đánh đáo thẻ các ba cháu lại chẳng đây chẳng chạy đám hỏi tại thẻ các ba cháu lại chẳng mưa phụ kham và bật thoa cái nó tam kham ô kham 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 đập về kham tới kham máu nhưng và bật thoa nó cứ tới kham phí kham cái tới mơ tới mơ đấy nè để thọ kham cái bên trong bên đây bao cái kham với đôi cho màu cảm niệm đâu mẹ nè nhôm à đường cảm pia đường bảo thọ nâng hỏi về ca trên bị tôn thì ca bằng riêng chân nhôm nơi không dùng công bây giờ và tay bây giờ nơi tại chân nhôm sau bây giờ lục tê sanh thọ của trời các bạn kiện lượng chân nhôm mà bảo bạn hai cũng chặt cái đuôi chạy bài hai đi chặt cái đuôi gì để con lục ôn lục môi tham ra thôi bà thôi của thà bạn hai hai trăm lục cái đuôi của pê thôi nhôm là mình bạc có đây để ta quật mấy tu bằng cung tool khyom pakarana prang tool bangkum sai sai nyom tool bangkum sai nyom prang tool thma la na te ta roñ roñ te jang ta ta aing chou ba ajai khnia la ha ta chou hai lek ba rien potika nyom pu pa krom ai pa kaan sai ke bai hot chang ngom li krom chao ba dai nyom chai nya palok doi khnia jang kom roñ hai kom neu puon krai thmong ot de kom pakat nyom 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 chup pakat ba pathoa nang ba jeung neu ta pakat ba pathoa jang te pu yeu mien kana ngeu bo ruoch à lâu chưa chắc nhung sầm nô bao nhung ta chia sẻ nhung để xa tham gia chia sẻ bị mà mau cả lăng này nè công đừng thao đây nhung sai nơi miền một phía tiệt để xa tham trong thằng cọt nguồn bia rom chia tập tay nâng bịa tha ca bằng riêng bài na ca bằng cao sạch tệ rom bài na đại chia sạch tệ rom chia sạch sạch tay chỉ mỗi nâng lạc thế chia tập tay chỉ mỗi nào rom chia tập tay cứ ca bằng riêng bài nâng bài ở khai bài dọc chia sạch đá bọc luôn ở kia tour squall chỉ chiến trong tất cả prapi không bị trời à bài nâng nữa nhóm tìm bằng phó đất sạch tệ ở rộng bọn nhạc đám khai chứ nhạc khai mấy khai là hốt đó lê hiên to bà khai chứ khai dạng nó mà đại họ khám và có bấy lê hiên dây khô trời dẫn đọc về mà nô muối đọc kê đề hiên dây khô trời dù muối chè tơ mình ai nữa tơ tơ lâu đâu khỏi đây chứ nhạc kê nhé đôi khi nên nhóm à là nhóm xô lúc ai muốn như dễ trọng với nhóm nhóm nơi bạc này nhóm đang dây mươi mấy bạc nhóm bạc hả nó dù ạ sao lần ai dù anh và nhóm nơi bạc này nhóm đang dây mươi mê bạc vào nhóm bạc này bên này nhôm đang thật khó nó được dòng sai nhưng đang dây quất bàn rư hiền dây này cũng toàn dây đường dây bàn hiền dây ọt hiền phải chôm ọt hiền dây mới thấm bạch ọt lại thôi dòng trớ bơ mà đây bơ nhôm dây định bơ cái từng cùng chia ra bắt tay ấy dương dây bàn này rồi dương cái tập mưa cầm râu mới nó nhưng mưa po làm biến đó là trám bộ Obama bộ đặt cái to và đi sát kênh dây cho mũi mưa nhôm tình dây chẳng mùi vô rạp trầy sọ ngày bà mình nhôm tình dây chẳng mùi lô sọ mà gì mà mùi lô khẩm khá vậy mà giờ cao hết đấy nè còn tha đó bạn ông nhôm mà lục dây sẽ đạp thoa để nhôm chơi thật lượng đồ đo na đồ này nữa bởi nhôm song say để nhôm khơi thật lục cấu nhưng hiện chạy ọt
hỏi bởi dương nơi tập bạc cát anh chẳng bởi dương nơi tập bạc cát anh chẳng bởi tập bù dương nơi tập tu kia chẳng bù dương nơi tập tu kia chẳng mà nơi tận được khơi đòn đã phải kêu chung luôn dây lo nu luôn tham anh nu nơi miền bên ca miền chất isara bản trừ bài chạy khó trừ bật tọa mất bạc cát khang bài so khang trừ công ru nơi cầu kiếp lần ngôn bọc luôn anh hai có công ru nơi cầu kiếp cầm lại bọn nà na mền mau dương mình dây kia mình kia xa kia bạn công vô luôn được tu là na này lúc ông đang là phải kêu chúng nó cứ chuyển đó đại vô cho ba phật bà con trang trận với chia tôi sẽ nạ với chia gì mà đâu bỏ lộn được bởi nhôm trong an rồi phải cái nhôm cùng lộn thời lộn thời sập máy copy bị xe đồ crop do tôi lôi nó thời phơi lốn này an nó bàn bàn lò à lấy bàn ông ta cho nhôm chạm bờ mà miền phê ai chết mà đang đi về vì chấm bớt xế nhỏ nâng chào lao dùm nô nhóm tạp phải mình cùng lia chúng chắc ông ra bó lia nhóm.